Aquí tenemos un pana que es Mickey Vigal full soldador y se dio senda cagada en una tubería. Dime, Víctor. Uy, aquí estamos. Vamos a hacer la reparación inmediatamente. Tenemos la radiografía ahí, como la ven. Víctor, saca la radiografía. Encontramos exactamente, como pueden ver, mira el slack, está ahí. Lo que vamos a hacer ahora, Víctor. Reparation, Mickey Mican. Estoy diciendo, soldador no es el que suelda, soldador es el que aprende a reparar sus mierdas. Saludos, corillo.